Bolongni mayung kuthungni jala salbrum brum talbrum brum soprok laimani waisa kheba na borok waisa kheba nog waisa kheba nogori mani puntok si musuk obai kemang nosto khlaijagui tongo ni arni borok sai khnarka omo gothna telemura utor mohrani purlok miram parao Saka Ramesh de Borma malmata bai sia nukhung soliri tonjamani samu humung koroi jorao haike nok ni malmata thaikyangke nosto khlaijakangke angtamke thangnai o haste hapangni naikol pangte bolong bedekni montri no koyo ani je khodi puro nungmani aborok bebak no norok subungoi renang thung ani je musuk mangni thimani hayani koikha forest department nang gonai jate bongo bota ha mayung benon staff rota ha jate bagri nang thon asare volunteer bori nang thon no ninchini mung hadara ani bumung khai Soilen de Borma para hangkai para khai ani Krishna Manik para bo district khobjangmo khwai district by khobjago Krishna Manik para iko mongia kami forest range klayuta gothana mokha mola kiram para tam thiyama musuk je jaga thimen kai mokhai lokhiram para jat khetowo phai bothar pai o musuk je butharjak puru kebo borok kri da puru ang niji sonyo tongo ang musuk khawoi tai mangnai an musuk khai tongkhrono mayung hotat chongkhor phagya ngko bolong sakni ngan logi sui mangnai tongo nga a suinyo o mayung rok ripri thangchani ngai ang yang saka digi khari phagya bolong digi ngai o phili nya hanai ba ekdom dol kabangma ongkhori phagya a ongkhor phaipru hingaino o musuk no ka phongoi ngko borok bothalai tong hata nga o musuk rok an logi no khar phagya tai o je bothar jagya dok an logi borok ba yang phaiman kai borok bo khar phagya ngai o bolongo khai a mayung bo mak tham ek loge rikha ripri phagya nga o musuk no tai waisa botha tongkhung ngai ang kun mote bolong tai kharai thangai ayang ko bolong ni lama tai thai nogo thang sogoi keta ang ni je sonyo nu gui tong kha musuk bothan man hinkai nong mo ogor phainu khaima to mayung buthari kalang thaka musuk o musuk butharjak mani koite somoi rogo butharjakhana emne phung 7ta rogo nganta ang ngko nok ni toi musuk khai si tongkhu khai tongma ode khawo tai mag ni khe khai si tongkhu hingaino mayung ongkhor phaigya yang bolong digini hotat cha ngai ongkhor phaiba an logi sui mang ni tongo nga suinyo o mayung di phiksa ni ka angkun mote kharai yok phaigya ngan musuk kai baksa je khajak nga khajak iko morok khayo bo chkango uro tai masa tongo abno chkang botharka botharma pore ang bo kharai yango phaigya aipan ang ufili nya hai mane apokai dol kabangma mayung phaiye a musuk no guri laye ka phonglai tongha ngai mo tabuk tai masa musuk ngai kharai phaimano to ongko bokrong bo dekhi khajak ngai dekhi khajak ba ripri phaigya bono hinga kai kisa bolong tongai hinga oro dekhi kubului oro ongko kharmari hinga mayung pal phai taisa bono oro bothar klang khata o mayung rokhe khor busuk mayung khe khor busuk rong na mayung 7-8 tangana ang ongko kirui kharmani ba tobo ufili nya harmani ebe kabang manogo 7-8 ta bosaba yakobain tong dol mayung khai koite somoi rogo butharjakha musuk musuk 7ta thik 7ta rong somonyo butharjakna musuk ko digali rina hin phaimani ode khajaka te ode khajagya ko aprono at kaisa mayung phai soprobri phaigya ta bo hain musuk thima kha ma bese musuk mangnai thaikia ani masa thaikia anmo bo gai gabi ngai tai masa butharjangnai bo abo bo gai gabi bate sing tong moro hingke o jaga musuk je thimani tei nei forester rok kiba neno inko forester rok phai nara nai phege emne forester rok khai to phai nai phaya ko to bo o je borok security mayung rok nai hinai tonmani aborok simi konoi phaiye photo ako ti saiklang khata borok khe tam hin salang mayung no photo buitlang puru borok sawo sarkaro application khlaidi ko dabi daba rok ni bagai abo hairok salang ota engkai angoro sanamu sungma khai chinoro to sarkar pura mayung bothop khai toni ririkha engkai mai chao kheto bo hopungma thulaya reglai ma tongo tai mal mata bo motaino somoyo musuk bothar klango somoyo wak bothar klango oba haike jeng korei borok to mo musuk misi masa musu jaga kanisa abo khai si solilai tongmani
hingga जों tabok sanjaklai khaise nok ni se ongkhor maya para rogo ai koplong ngai ongkhori tongmai kha sasara stabo ko hingga bongni mayung roknai staff bo koroi sinoro chini o area o joto könoi sirijak hingga borok bo yang ongkhor tongkhai yang orok tongkho tai khakse dekhai roknai kre abo hairok tongo tai hingga abono chini oro belai khe tong kosto tong kesep nong tongkha chini jono jibon pura sorbonas ungsuka mo mayung ungoi hingga bongni roknai rokno bo taisa kwbang khaiei oro nijukto khaiei rimang khai chin bagai taisa safety ngana hai wan sugota nung tabuk je musuk thimani tei tamorok sanna musung kiba haste hapangno ang haste hapangno mono request khaine musungo जों mo musuk ani mo gayang mo masabaji ko bono sapung sari o khani bini dud dok khalikun mote songsaro choli tongo engai tai ko ani logi tai masa butha jangnai bo boba tin ang mai bakson musuk जों nailayo boba musuk masa jasi binbo engai busabo ganang basor abo tabok moni bo basor ganang dud sisai tongko engai basor bo baban chino baban chia eko tabok pungmang tongha buma bo kothai engai abo hai engai no सरकार 40 जेस केफोनो जोंनो मारिनाय कारण जों गोरैसा बरकनो अबो हायके सर्बनास खायरिके जों बाहायके चलि मानायबा आबनि बागैनो हासते हाफांना आं कयो जिनि म मुसुं जे बोथार जांमाने आबो सम्पूर्ण 40 रिना निंथुन o jaga je mayung phaimani tini simi da phai na bisi brum brum da phai na bisi bisik roka kha phaimani mo 97 ni hoite no oro mayung phaikya phai hapakya prai tabai 25-26 বছর রানিং tongo जों मा थया मा साया इको खेतोचे दुरुम दुरुम मा खाया याका लाई मा तंखा हंगाय तो फाना सरकार कोनो चिन बागै व्यवस्था खलाया मायुं न आयं वयां ने और जमा खाय तनिवो हंगाय रगनाय न बबरक नि जुक्तो खाया आय न मा सामांग नै बादि सग्रब सिमि तनि दिवो आबो बबरक बकाबार खायमान्या हंगाय जों बेलाय न कष्ट तंलाय तंगाता bolong halongo hamna nibo belai kidima singcha जों samung humung khaisana pojonto sin bondong tongha tabu abo haing tongha iko tini bo tabu go mayungi koro bufang sabai tongbai rabar bagan to jot toni no pai di sukbai kya abo saila kore tongtai kore teke nok no khungni সম্পত্তি মাসামুসো তঙ্গনা ফালি রগ রাবার কালে যাও abo বিনাশ খাইखे बाय केंगाय खेतो जमी तंगो जों मा खाइरिया जों ताम खाइ बानसेनाय o je mayungni jingjalni tei nai nung tam kok sana musung kiba lukurokno mayungni jingjalno tei ang sana musung o chini o area ang kha pura kesareng tongha para kesaro bolong ngai yang thangkai bo 36 mal jumbari chini yang phaike bo dokhin moharanipur yang bo kisnopur ngo o sadron to bolong kisisa jaga asak mayung kobang makhai ri tonikhai somoyo borok bo thajago somoyo komo haidong no khaijago aboni bagno एकदम हासाल जागा आव मायुंनो साइड केटलां मां खादि हंगा चिनि जीवन चिनि लाइफ चलिमान नान बागै जों बेलाय सेफटि गान हिनै आं हासते हापांनो कयो ओ मायुंनो अरनि हासाल जागा किसा तलांनान बागै सर मायुं रने रनो बो किजा माने स्टाफ बांग्रे नां थन तां हिन्दे चिनमो अंखा म किस्नमानि तेमो लखिराम पारा तै म दर्पणरे बरा कुनजमन पाराव खाय कुन फानचे volunteer ni mas panjikre ngai mo abar wat ling din kisnanga o kisnapur na angka volunteer ro simise prai 6 jon tongo ngai mai rene bengete kobam borok tongo chinor thupasa simise volunteer kre mai beno kre only jate tongo man mang sibare borok mai benero ngai mang ni beng thangmani ba jumbari thanga chiang kisnamani para phamia ngai